kuigi õues on möllamas täielikult suvi ja isegi jaanipäev on nüüd juba ära olnud, peame naisluksurist suunduma tagasi kargesse talveaega, et seada proovile uue Audi Coupe Maasturi Q5 Sportbacki parimad omadused. Naisluksuri prooviseid alustab taas. Uus Q5 Sportback seni on olnud Audi oma Coupe Maasturite poolt üsnagi konservatiivne ja päris sellist lauget tagajond pole neile antud, kuid nüüd on siis tehtud teisiti X4-ale BMW-le tehtud päris konkurentsis ja ostjad võivad valida siis kolme erineva siis tagatulede siis sellise siis nende valgusallika kombinatsiooni vahel ja kui sa tagant tee oma autoga liiga lähedale sõidad uuele Q5 Sportbackile, siis see lülituvad seal põlemaga täiendavad siis tulesegmendid ehk et siis võimalikult palju valgustada siis tagumist ala. Ja kuigi ta on Quattro nelikveoline, pakub ta ka väga head tagaveolise siis sõidukogemust ja viiele sõitjal on seal ruumi lähedalt ja selline coupe joon ei ole väga palju ohvreid toonud seal praktilisusele. Interiööri disain on üsnagi ka konservatiivne ja selline rafineeritud elegantne selline väljanägemisega ja väga palju ei proovigi see just kui tuleviku leida. Seal on Audi Connect olemas, mis püüab siin pöörutada nutiselt ja sõltuvusest siis võibolla sinu siis nutitelefoni vastu. Seda siis sellega, et seal on pakub sulle siis võimalust leida siis kõik vajalikud siis tanklad või siis parklad väga lihtsasti siis tänu sellele rakendusele siis üles ning samuti suudab see leida ka see näiteks söögikohtade lahtioleku aegu ja poodide hinna kirju, nii et päris hea ja on tal olemas ka selline asi nagu driver siis select, mis muudab roolitundlikust ja ka kaasipedaali tundlikust siis paremaks 7-tolline siis see virtual cockpit kõe siis väga hea siis ekraan talle olemas ning siis ka olemas täielikult siis ka 10,2-tolline suur multimeedia ekraan. Kaasvarustus on paraku üpriski siis tagasihoidlik uue Q5 Sportbacki puhul. Seal pole näiteks istmesoojendusi, peate välja ajama selle ühetsoonilise kliimaseadmega ja mehaaniliselt siis reguleerima siis esiistet ja kõrvalistel, noh siis esiistmeid. Mootori valikus on tal siis 2-liitrine bensiinimootor ja kõik mootorist on 2-liitrisel. 2-liitrisel bensiinil on 195 kW ja nullis sään jõuab see 6,1 sekundiga võrdluseks samaväärne siis X4 jõuab siis ka enam samaga nullis sään 6,4 sekundiga ja kuigi kütuse kulu on sellel üsnagi suur või 9-liitrit sajalängi linnas kultuse kulu ja 7-liitrit sajale võiks olla sellel keskmine kulu siis maantel, kuid kui sa tahad ökonoomsemalt, sa võid võtta diiselmootori jällegi 2-liitrine 150 kW küll vähem võimsust, aga kütuse kulu on siis 6-liitrit sajale ja 7,6 sekundit sajani siis pead sa ohverdama, et nullis sajani jõudva. Kuid tal on täielikult ka olemas ka pistikhübriidversioon, millel on 220 kW või 270 kW lausa, kuid need lisanduvad valikusse veidikene hiljem ja hind algab tal siis 51 000 eurost, mis on üpriski siis normaalne, näiteks X4 hind on 49 000 eurot ja kellegile jalgu see kindlasti ei, kuid garantii aeg on paraku tal ka ainult 2 aastat, seda küll läbi sõidu piiranguta, kuid siiski on see üsna väikene aeg. Selline uus Q5 Sportback, väga siis kiidu sõnad sellele, et on selline silmapaistev eristuv mudel Audi mudelirivis, kui siis BMW X4 on kuidagi X6 varju jäänud. Natukene baasvarustus kehv, kuid muidu annab rooli pöörata sellise sõidukiga küll. Kohtume juba nädala pärast.